borok bai miliwui tongnani ringya tei borok bai bahai kok sana nang aborok bahai no sia tei bahai ke tongka hingke respect manai aborok bahai no saimi angoi tango lamsogo norong no ani YT channel o hingke ang tini norong no kaitham samung kaham complete khaimangkha hingke borok rok ohongkar wngmani kok rok no tui saikena rono norogo video no paithak jora kaham ke khlai tongdi puila no number 1 wngkha jong borok munisio BCC ki tongkha hingke ohongkar wngbu aboni example wngkha jong asung no mura kusuk kate asung no kusugo kau sogoi ka hingke jong yang tolani borok rok no kaham ke nuhur yang jate borok munisio rok bo BCC ki tongkha hingke omo hanyo wngbu number 2 jong borok munisio bisi naithoka hingke ohongkar wngbu aboni example wngkha jong borok munisio rok bisi naithoka hingke bisi sakno bolainani chengbu jong sakno bolaite no laso hingke ohongkar wngoi tango samung sitara rok khaijakmung khaijagoi tango number 3 jong borok munisio hotat khe gwnang phano chakha haikeba rang puisani malik phano wngoi thangka hingke borok munisio bai bahai ke tongnanang bahai ke chananang aborok bebak sia wngoi tango abono paithago ang sanamo chungbu jong borok munisio jesa phano siki tongthong haikeba naithoktong tei at kaisa phano gwnang chathong jong borok munisio bai borok munisio kwthai winai ohongkar wngoi tongmani chaya sana thangka hingke borok bai borok chubalaya hingke kebono kebo life success wngoi maya hingke tinin bagui asungno norok bai next video malai phinai jodi norok video no kaham nangjaka hingke like subscribe tei share khai redi bwskango norokni bagui tebo video kaham tubui tongo paithago norok video no sajaka hingke comment bo khai redi hingke tinin bagui asungno jotono no hambai।